Khrista la amüi jünirü ko jünilarüti. Akhode ihsa Abüdongba Tsingrangba khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Hiba amüsa nyümong arangcheh khüdula nyüpüm khütoi Abüdongba mübünung shulüm hiba amüsaba kuyang ropümro. Khütoi Tsingrangba kuyang mürocheh ngesüla palu kushirüla dangkhidangnang abi yu nyinung shulüm rungnüm yaro. Nührü apüm yang Khrista la amüi salam hi müchire. Tsingrangba-nü abi yu yuchinungrü apüm ala müwajüsoh. Ihsanü Tsingrangba yu yang müroide lümkeh yanung shulüm tsüta khüdu Nagaland Joint Christian Forum ako mülung khüdu thricheh lile. Hiba mülung hi Baptist, Presbyterian, Roman Catholic, Pentecost, Jehovah Witness, Revivalism, hütsü kyoba Christian mülungti apüm yorütaba ihsa Nagaland la mülung khüdu thricheh lile. Ako hiba mülungnü aronung April 21 kang 2020 anyang ya 6 baji lanü dikehba anyizelang 4 baji tashi, 6 AM to 4 PM tashi kongnü dangkhidangnangba lile. Atüzü chenge khai alimih apüm la rümrü changnang rachiyaro hilanü khümchonung shulüm limih apüm nengdang, ihsa Naga limih nengdang, ihsa yucho nengdang kong dangkhidangnangnung chehcho lirü thsachonü kukhi apüm la nohlüm khyonü tsuzarü lirüti mahkhang changnang müko müro lirüti nengdang kukhi lanü apüm mütsa ngesüla nyü khüdu mahkhang anyinü la nohlüm khyonü khai yutsirü apümnü kong dangkhidangnangba chehcho liro hütsüla nohlüm khyonung nührü apüm yang thali lümkeh inung shulüm hiba yuse chomüchire. Ade hiba bekhyah la Tsingrangba yuse mühiroide mülung khüdunü Abüdongba Jisu Khrista nengsekhi thsanung bekhyah khangthujüre. Sürü mülungnü Tsingrangba nengsekhi thsako, Tsingrangba-nü nührü mülung ala müwajü. Bible khüdu khinü, Tsingrangba yu khüdu ihsanü hiba amüsa nyümong la nyichonung mükapnung. Nüchehcho akhi 13 arüh 17 ko 18. Exodus chapter 13, verses 17 and 18. Tsingrangba yunü hita yo lile. Khode Ijip yangthsabanü müyurüti tsü tsisohchong, Filistia lang wüba lang tsü amünyeu thsanye. Abüdongba-nü hütsüba lang tsünü arüh münücho. Tsingrangba-nü lümcho, nyitsarütinü khata mütote, arüh lasih thsamüla Ijip lang mütha lisohnyüre. Hütsünü abinü arüh amo kihdi yang lipilih khu amükanglangnü nücho. Israelrü tsü khata nengdang khütangpü licho. Khata nengdang khütangpü licho. Hiba yu chah jakehba Tsingrangba yu khüdu changdanung dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü yu aso ko arangcheh. Ade ihrünü nyichonung, amüiba Tsingrang, nünü ihrü lasih king nangko khangdujang. Tongkhu lümlong apüm changbejang, ako nü nengla amüwanung ngunung tsü nyüpa müipi lasih king la. Nünü chodangba, nü khehla piyocho sürü ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Khatanung nengdang rungnümpü wücho, ako nüchehcho 13, arüh 17 ko 18 la khüi yo liro, hila jakehba ihsanü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa limih shutsa rothsa, ako amnü rothsa, anyüh, turoh-i khüta ihsa khyang nguchisohnyüro, hütsü nengdang, ihsanü nyichonung mükapnung hila langnürü adrong te khüdu plus Olamide ako nyüh khüdu lile ako abinü yoba tsü plus Olamide-nü hita yo lile. Life is a constant battle. The only way to survive is always getting ready. Ako yonü lile. Ihsa yula, akang hi lede khata mahkhang mongchila lile, hütsü kohchehnung wünung nengdang, lang khüdu tsü lede rungnüm tu libai, ako yonü lile. Ihsa akang hi lede khata mongchila lile, ko hütsü kohchehnü wünung tsü lang khüdu tu lile, hütsü apa mah ta lede rungnüm tu libai. Hi tsitsanü ihsa langnürü ako lümlong lirünü yochoba ihsanü hila ade nyichonung. Atüzünü ihsa Sangtam limih la, Singrep roh-i, Seyochong roh-i, Tsadang roh-i, Angangba roh-i, khüdubinü azong la, arühnü yangthrikhang lile, tsinyerü mütsade, mahkhang tsingkang roh-i la la nyübong füchonü, apüm mütsaba, mahkhang la nyübong füchonü, wüliroli mütsaba, mahkhang azong limih la, azong lila, azong la ku thsaba tsü, adrongbi, phamüling adrong mütochoba, atüzünü, kih thangchi müngurü, mahkhang lulang philang wünyesü, alonglang, lüpcho, koro bipü, tupinü, yanglang chadunungba du kangrü, phamüling amüla, ta ihsa turü jümürütinü, hiri yangdongti tsü azong la du thri lile, ako thrinü rochoe. Khütacho arühnü, azong la du thricho khangla, arühnü müdhe lile, azong la khode, thrirünang, arorüh khehlanü arüh khümcho linunge. Ihsa turüti, arüh lümlong aze, arühnü lüpcho, lümthingba khanglang, azong la yangthriba du tsü arorühnü müsüro ihsa, mümüchehnunge ko arühnü hiri nü thingke amüla yobaba azongti la, lüpcho thangchi müngunge, nyitsarü khüdu akang, tsicheh likhang la, khümcho likhang la, hütsü adiuepü arühnü, azong la yangthrichoba, ihsa apümnü müdhe lile. Arühnü, hiri azongti la yangthriko, ako tsunorü ajing rungnüm bipü. Arorühnü, arüh ro müde, nyümong khüdu khüta khüta nge arüh tsichehnunge ko, arorüh kohchehnunge ko, arühnü lümthingnü hiri yangtsü thrichoe. Israelrüti, yukheh ihsanü, lede yuchi du yuchire. Arüh, khode, ayurü suro la lichonü, Abüdongba, Tsingrangba-nü, arüh khyang, jo liba, limih yang, shemüsu wünungba. Arüh khyang yuzeng jücho, ako arüh shemüsu wüchoe. Arüh wünung langla, ko arüh wükonü chinung Kanan lila tsü arorüh lichoe. Arüh wünung lang ayongla arorühnü yinyasohcho. Arüh wüko linungba Kanan li, asu li, nyiki dunü ching liba, chaguki dunü ching liba. Hütsüba lila mii arüh rorüh yoba jücho Abüdongba Tsingrangba-nü ta arühnü. Müta müringba Abüdongba-nü arüh khyang nyümkehjüba, nguchi ko nü tingkeh tsü achangchinü müwatashi ako ngunung, arühnü mükapnü, hiba limih ro tsü lüpchola mongchinü arüh shitselang ayung wüchoba ihsanü Israelrü yukheh la lede yuchi rore. Tsingrangba-nü müiba ako throchehba tsurü, yujeba nü la, ninglang riwürünü mahkhang Abüdongba kheh la arüh shariba, arüh langnonü wünungba khali, khütapü Kanan limih yang wüng, tange nührü rorüh dong lile ko khütapü Tsingrangba-nü yoba jücho arüh khyang. Arüh Kanan limih lang wünung shulüm lang anyüh lichoe. Ako hiba lang anyüh tsü amülauba ala tsü lang, Filistia lang. Khüi Ijip limih lanü Filistia limih ako Kanan li apüm la shitsa phaleba lang, business way, route, shitsa phaleba lang ala tsü lang khüdu lichoe. Ako Ijip lanü Kanan chinungba tsü Filistia li khunü wükhang lang amünyi tu nyümong akhicheh du khyünungba lang khüdu lile, ako hütsü amüri langnü, amokidimi khunü, rangmü mürong apüm lipilih apüm khunü wünungba, kang anyüh litsehnungba lang khüdu lile, ako Israelrüti nengdang arüh khyang yoba jüba tsü lang anyüh. Hi Abüdongba-nü arüh khyang yoba jücho. Amünyiuba wünung yoba jünge, Abüdongba Tsingrangba-nü ade Bible la ihsanü khicho kyonü, khode ihnü Israelrüti tsü lang amünyi ala tsü langnü müthehchanungnang, arüh kya khede arühnü zanü Ijip lang khimüla tsinung. Arüh rorüh rode arühnü mükohchehnung, hütsüeko ihnü lang ashulangnü, amokidi khuwüba langnü ihnü nowünung, ko amokidi kehba khanglang Ijiprünü ih rongesü ihnü arüh khümchonung, arüh kala lurü amüla yojünunge, ako hütsü khu ihnü Israelrüti khümcho nowünunge pü. Ala tsü lang amünyi lingesü, Abüdongba Tsingrangba-nü arüh akang lang tsü nengdang lang ashuba yoba jüba hütsü langnü mükang wüsohcho. Arüh nengdang lang tsü ashu ta Abüdongba-nü khümchonung nü tingkeh la lang-o khüdula nguchire. Hütsüeko, hiba lang ashu langnü tsehsohba atüzü, arüh kang hitoi, kang tsimüyaba sangreo dashi, Ijiprü yurü thsa lirü tsü, arühnü khüta khatanung, parü bete, arorüh bete, khüta arorüh kohchehnung, arühnü tu mümüdhe. Hütsüeko hütsü training, arüh hütsü müdhesohnung khyanglangnü, lang ashu langnü arühnü cho. Tsingrangba-nü müdhele, Ijiprü tsü arüh ih ronunge ko khode ala atsa langnü tsinungnang, kih müliba, kihdi müliba lanü, lang atsa lanü arüh khode tsiyanungnang, hütsütade Ijiprünü arüh tsü thali arüh lilang no tsinunge, ko Tsingrangba-nü müdhechonü. Amokidi tsü zanü khusohnung, ako ihnü Ijiprü tsü hütsülanü yadi jünunge pü Abüdongba-nü müdhechonü, arüh kyange khengesü, atsa nengdang du Abüdongba-nü chongrü thsachonü. Abüdongba Tsingrangba-nü arüh lang ashu langnü nüchoe pü, Tsingrangba yu tsünü tsitsa yo lile. Kang tsimüyaba sangre dashi arühnü, tu arüh Israelrüti lili ya tu mümüdhe. Arüh Ijip la züdu konü, Josef-nü amungrüti noro konü Ijip lila li, arüh hütsülanü suche tsi, Ijiprü saying kang li to, Ijiprü lili ya to, hütsü müdhecho, hütsü ngunü, hütsüla mongcho cha konü, Ijiprü tsingrang mübünü, Ijiprü yangthsa la du arüh zichehcho mahla, Abüdongba Tsingrangba arühnü mongkhong mübü dikehba, ako Israelrüti lili yaba tsü arühnü mümüdhechoe. Hütsüeko, Abüdongba Tsingrangba-nü hiri training jünung shulüm, hiri nyichosohnung shulüm, lang tsü ayung tsü arüh kya kherü roh-i ta Abüdongba-nü la arüh khyang hiri training tsü jünü tsehsohchoe. Israelrüti, arüh langnürü atsa mülipü kang hütsütoi Ijip limih la, parü yurü thsa liba tsü. Langnürü pohki khüta ko tsehnung, langnürü khüdunü khüta ai, hita thsanung nü, hita thsanung nü ko yode, arühnü aya, yuje, langnürü yocho nyibai, langnürünü tu yoro hütsüla, lüpcho arühnü nüba la tsü, yuje la ihsa nohlüm khyübai, ihsanü thali thsabai ko hiri nyichehsoh nyilangnü, Israelrüti tsü lang ashu langnü nücho. Arüh khingchinung nengdang lang ashu jüchoba mah. Tange, langnürü pohki khüta ko yocho nyi tsehnung ko arüh khyang anyichehba jüsohnung shulüm arühnü lang ashu langnü tsehnung tsü kangpehchoe. Langnürü asi pohki, mahkhang langnürü mülita ko nünungba. Ijiprü pohki, Ijiprü yurü thsanü, arühnü tu yoro hütsüla nguchiyaba sü apüm pehjüba, adela Mosa ko Joshua langnüba pohki tsehnungba tsü amüla mah. Tunüo Mosa ko Joshua nyü tsüsü, arüh shikachehchoba, arüh turning khechongchoba mah mah to. Abüdongba-nü dsichehchoba ko nyümkehjüchoba khüdu thsachonü, thongying khüdu roh-i abinü, nonü tsehsohchoba du mahla, hütsü phamüling amüla. Hütsüeko Israelrüti nengdang, langnürü asi pohki tsehnungba tsü khütang phamüling. Tange Abüdongba-nü arüh discipline, arüh rüsehnung khyanglang. Arühnü yocho nyiro münyiro, langnürü tsü yocho nyinü, tsehro mütsehro, langnürünü yujeba monoti tsü müiro mümüiro, hütsü apüm nyichehsohnung khyanglangnü, lang ashu langnü bekhyah khyonü, turning papa chonü, nü choepü Bible la tsitsa yo lile. Nyümong mükhu ihsa kanglangla, khata adrong, nyümong mükhu ihsa kanglangla, shiroba, turning papa, school tsatsa la, turning center tsatsa la, mahkhanglang khüdenang, wükonü ihsa anyichoba khüdula nyicho müpüm nyesüla. Chenge nyümong roh-i, nyümong mükhu ihsa, khata alang papa, mongchinü ihsa tsirü chile. Akangla, ihsa kukhila, turning papa khyünung thsata lichoba, ihsa adrongnü, hiba bekhyah adela chonwo jongnung thsale, hiba wara, rümra, roba khanglang, adrongnü, aya, müthoko, phamüling leko chore, hütsüsü kolang yuje mah. Tangesü, kukhi khürüla la, January lanü tikehba December chi, thela rüronü kula nyümong khüdu dusü mümong thingba. Ani dusü abi müba müdingba, anisü abi müba müdingba. January lanü December chi office duty papa, nguchi nguyang papa müba müdingtu. Tsuzarüsü thsange, akhi lümlong yangchi hostel papa, parü limih la bako lisohrüba, hostel la lisohrüba, ta hiba bekhyah. Kukhi khüdula tsuzarü ko thelarü apümnü balongba. Khüta ko kukhi akehta lisohnung, turning pa jürüba. Ihsa nengdang, kamateo khürü nengdang la. Hi, khata khüdu roh-i. Kula du müpümchehba, wüli role ko office nguchi, nguchirü chichonü, chang müziba thsanung. Tange Abüdongba Tsingrangba-nü, hiba bekhyah hi. Ihsa kukhiti khyang turning jürüba. Khüta ko thelarü kala ala amüita akehta chüro. Khüta ko turü ko tsuzarü kala ala amüita akehta chüro. Table khüdula pümba dangkhidangnang khyabasü. Table khüdula pümkonü aro yangtsubasü. Aronü kyashang nyangtanü. Compound khüdula du mongba hi tsü kamateo akangla. Chenge, chonu khüdu jong hi du thsanung kohle. Ihsa akangla turning. Hi Abüdongba-nü amütsa nengdang mah. Tange atsa nengdang du kukhi ala kehta. Kukhi nengdang. Revival hiro jüba, bekhyah atsa thsaiba, adrongnü yochoba, ihsanü social media tila yuchiroko. Christian ti, ihsa yüpsehrako. Chenge ihsa nengdang, khata rothsa amüla roba hi tsü, ihsa yusirüti ala yüpsehrü, tu mülüm lirü thsachonü, Abüdongba Tsingrangba-nü, hilanü ihsa, thali, Jisu sohnung khyanglang, Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi atsa nguchirü thsaiba, ihsa adrongnü lümchehrore. Ihsa khükhurü, lungyüprü, palu müdümla du kyashangrü. Palu nguchila du khükhurü müsijürü nguchicho mah. Abüdongba te kihchi dangkhidangnangnung müli. Abüdongba khyang khakujüjüba müli. Kukhi dangkhidangnangba müli. Bekhyah apümla palu nguchi nengdang du müba müding, müba müding licho khunü. Chenge, Abüdongba te kihchinung tsü, Abüdongba te limih apümnü kihchinü, dangkhidangnangnung tsü, nüshiki shonü, kihchinung tsü, bekhyah atsa hiro jüba tsü ihsa nengdang hi khata atsa khüdu, ako ihsa nengdang amüwanung. Chenge ihsa khatati tsü tuturü, ihsa apümnü müdhe lile. Adrongnü alirü kangnyerü, tange münguchinyerü. Adrongnü chonu tsile khenyerü, tange nguchilang la müwünyerü. Nguchi münguchikonü, ya apüm khodu chonu tsi tsunyeba. Adrong lile. Ihsa adrongnü, parünü ihsa dikehsohnyerüba mahla ihsanü parü dikehnyeba tsüla mühle. Parünü dikehba du tsü thsadarüba mahla, parünü tu khüro ihsa dikehnungnü hütsü du yingrüba mahla, parü dikehnyeba la mühle. Pass la thsanyerüba, officer la kangnyerüba, tange lesson la mükhinya, tsere tsü shinü jingba, wakha kaka la mühiro khinyerüba, tange officer la kangnyerüba. Interview la jünungba ko adirü kangnyerüba atoda adrong, tange tusü mükhiba ading, bekhyah benü lirü, adrong lile, chenge, hi ihsa nengdang khata. Abüdongba chahnü amüwanung tsüla khenyerü, ta abi mübünung ronyerü la müli. Abüdongba chahnü kutsüp tsüla khenyerü, tange abi te nüshiki sho kihchi kutsüp chingchorü la müli. Atsarü, roba khanglang, ih nengdang dangkhidangnang jang kutsap chingjang ko yorü chah konü aparünü la khaku jücho kherü müli. Ihsa nengdang khata tirü ko müsünyürüba, tangi Abüdongba te khatanung hiba warü lanü ihrü tsicheh, tsinung tsü, kochehnung tsü ko, lasih thsanü, nü shiki sho kihchirü la müli. Amüi sanü tsüti, ihsa kang la, ro tsü tirü ko. Amütsa la mükhenyürü, atsa du khenyürü, ako hiri amütsa apüm khyamüi pehjübo, Abüdongba Tsingrangba te la mükichirü. Choyo yula, hita yo lile, akang hi, yongpi yola tu, yüpchorü mah, ako yonü lile. Ihsa akang hi, atba chila, yongpi yola, akhümli chila tu, yüpchorü mah ko, limih la liba hi tsü. Tsürü phamülingnü mükangdi liba hütsüla ihsa lirü thsachonü. Abüdongba Tsingrangba yula yoba tsü, nührünü khata atsa khata. Akhudiba Timothy, akhi 6, arüh 12 la, Tsingrangba yunü hita yo lile. Ihsa te aronü nyichonung khyanglang, akhudiba Timothy, 1 Timothy chapter 6, verse 12. Tsingrangba yunü hita yo lile. Yudsi khata atsa khata ko nüpu shulüm müchangkaba akang tsü khyang. Tunüo, hiba akang nengdang, nühnü yudsi adrong pete, nü yudsi chehchochonü, Tsingrangba-nü nü tsicho, yudsi khata atsa khata, ako yonü lile. Hi anyemüyangnung yusi. Ihsanü yudsi khata atsa, Abüdongba-nü jüba. Jingkhi ajing khyükonü khatanung bekhyah chibeko. Yudsi khata atsa khatanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü mükohnung tusü mühle. Ihsanü yudsi khata atsa khata, Abüdongba jingte ade khüiri phamüling ro yaro, khüiri phamüling ro liro, hiri tsü dangkhidangnang khede, hiri phamüling ihrü yang taroso, mahkhang hiri atsa tsü ihrü yang taroso, lümdanü, ako along müzi taroso, asüba taroso, tsangnang khyamüi pehjang, ako ihsanü khyünung tenü la, Abüdongba Tsingrangba te, yudsi khata atsa khatanü, atranung, ayaliba, shirünung kohle, ta hiri apüm kohchehnung tsü, ihnü phamüling tsü mütonung eko. Ako ih mükang hiri atsarü phamüling tsü ronung eko. Ta hiri apüm kohchehnung tsü Abüdongba. Tasi asijang. Amna asijang. Ako nührü würü jürong. Ako ihrü tsungting. Ako yonung. Hi Abüdongba-nü ihsa chahnü chanyüre. Atsa tsü, phamüling, along müzi, azong akhang, roh-i, ronü, ihsa mütongtinung, shirünung, ta hiri apüm tsü, ihsa kang lirü chidang, yudsi khata, yudsi ro tsüla, ihsa yaba khanglang, kohchehbanung, Abüdongba Tsingrangba yunü ihsa te yore, akang la, khata kohchehnung nengdang, ihsa apümnü, rungnüm linung, atsata. Tunüo Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri khata apüm kohchehba tunü Abüdongba yanglih yangnübanungba Abüdongba-nü ihsa khyang turning baba jüre. Yudsirüti ihsa anü ro tsüla müküp yanung. Khata jingkhi atsa ihsanü khyonung. Khata jingkhi atsa mükhyaba. Tu mahba. Khata lang müreba. Tsunorü mühi. Khüdenang kyadalang müreba, tsanu yenzang pom mühiba, phadingba khanglang, ihsa ating changka pehnung mado. Hütsüeko, Abüdongba yula yocho kyonü, khata jingkhi, apüm ihsanü khyonung. Ako Abüdongba Jisu Khrista-nü joliba, nohlüm atsa la wüko ihsanü, hiri phamüling apüm tsü kohchehnung müküpnung. Ijiprüti, akhingchi, wara, müla, khode Israelrüti, nü chehzinungba bekhyah chicho, arüh yang müthehchehcho. Khode, Abüdongba Tsingrangba rihlong chüro Ijiprüti yang rümrü, asütsarü phamüling, lüpcho, kuthsi koro apüm changba, müthehchehcho, tange, Abüdongba Tsingrangba-nü licheh lirü Israelrüti tsüla, nyüh khüdusü müchangcho. Hilanü khasaba, Ijiprüti apüm, arüh kushirü apüm changka, arüh kukhila asüba tsarü, arüh tsamarü apüm thümjücho, tange Israelrüti liba, lurü la tsüla, lu ai kyasü müthsanyangchehcho, chungchunü arüh lu mütsuchehcho, tsamarü apüm tsasohcho, lurü lanü khasaba, Ijiprü liba tsü khüdubinü riri thümjürü, lurü lanü khasaba, Israelrüti liba limih ako arüh liba kukhiti tsüla apüm khümcho yoba jürü, Abüdongba thsayahiya nguchi tsü hire. Rümrü, phamüling ronge, Abüdongba chah tingkehba, khata jingkhi atsa khyaba likhanglang, Abüdongba Tsingrangba-nü, lurü yocho benung, ako lurü yocho beba, hiba amüwanung la, ihsa künyang longpinü, apalang tsarü phamüling, ho, arüh mükhi mücho, Tsingrangba mümüdherü, Tsingrangba nyümrü süsohng ko yorüba mah. Tangi hiba rümrü, kihkhang müli limih la ronge, nünü Abüdongba khata jingkhi tsü khyaba khanglang, hiba amünü amüsa tsü nü chah jingba, nü chah jingnü abi khanglang nü so khanglang, lurichi roba khanglang, hütsüla nü zanung, arüh khüptsibenung, nü la khümchonung, Israelrüti khümchocho kyo, Abüdongba rü nü khümchonung, Abüdongba rü nü tronung, amüi jünirüti, Abüdongba Jisu Khrista rü khata jingkhi atsa tsü khyonung, Abüdongba nü jüba khata jingkhi atsa tsü khyaba khanglang, ihsa apümnü, hiba limih shutsa khata chünye khai, lüpcholang nü phamüling liro, hütsüla ihsa, mütra müring konü akoh ngunung lümchonung, ako tu dikehro, tu roro, hütsü apüm ihsa nengdang, ihsa kukhi, ihsa mülung nengdang, turning atsa khüdu du Abüdongba nü jüre, Abüdongba nü jüchoba, chidam atsa la ihnü akoh nguyanung eba ihsanü khyüchonung, Abüdongba rü jingkhi atsa khyaba, hiba rothsala, müküp nü ya, Abüdongba jingte, nyümong khüdu, ihrünü kohcheh ko he, yudsirütinü hita shi dangkhidangnangcho, limih kohcheh koba limih te yuzi thsanung thsa müküpnung ko, hiba yu khüdu konü ihsa te chehchore, khütoi nü, yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba nü ala, müwajüng, dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümje jübung akohrü kang Tsingrang. Nü amüi nü achomang nü yanglilüm la. Khüta Israelrü shangla. Arüh khata jingkhi atsa khyaba. Arühnü hiri khata apüm kohcheh wücho amüiba uwa hütsü kyo ihrü chidam la. Ihrü bekhyah, khai phamüling nü mükang dikho liro. Hite khata nü wünung akohrü Jisu nü amünü jingkhi ihrü khyang jüng. Limih shutsa la lüpcho kohcheh ihrünü, lümlong linü, nohlüm atsa khyanung. Amünü la lümlong linü, nohlüm atsa khyo, nünü jüba, tase tsü biba kohcheh wünung nünü trong ko, rükong ta. O Tsingrang, hiba shibülung atikehla nü changchi nünü tocho nü khyang anengse amülacho. Ade palu kulang, shisoli te Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeling. Aronung la sü bekhyah ade khing nü mübünung thsa ihrü khyang lang müza khüde khangthu yoba jüngba. Nü khehla piyocho shiso tsinung shulüm sure ching dangkhidangnangre, lede Abüdongba nü lümchoro idu thsa. Amen. Uwa ihrü palu kuya, müwate müwajüng, anyingchocho, khiyu atsa, tsü ihrünü